Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün silah karşılaştırması yapacağız. M4A1S ve A47 silahını karşılaştıracağız. İlk öncelikle M4A1S'i bir gösterelim. Susturuculu M4A1 susturucusu çıkarılmış haline nazaran daha küçük bir şarjör haznesine sahip olmakla beraber daha az geri tepme ve daha iyi keskinlik ile daha sessiz atışlar sağlar. İşte silahın görünümü bu şekilde. Şimdi sprey haritasında silahımızı bir deneyelim. Ne kadar kolay sprey yapılıyor, nasıl A47'ye göre daha mı kolay, onu bir gösterelim. Şimdi haritamıza geçelim. Şimdi sprey haritamızdayız. M4A1S silahını deneyeceğiz. Sprey yaparken ben hiç şey yapmayacağım, yani sprey yapmaya çalışmayacağım. Direkt öyle sıkacağım. Bakalım ne kadar vücuda, ne kadar kafaya gidecek mermilerin. Sprey yapmayla uğraşmayacağım yani. Öyle test edeceğiz silah. Şu hizada tutacağım silahları hep. Gördüğünüz gibi 6 vuruş yapabilmişiz. 3 kafaya, 3 vücuda gitmiş. Sprey yapmadan. Gene 6 vuruş yapmışız. Bu sefer ikisi kafaya, 4'ü vücuda gitmiş. En son mesafeden hiçbiri kafaya gitmemiş. 4'ü vücuda gitmiş 4 vuruşun. Sprey yapmadan böyle. Şimdi sprey yaparak deneyelim bir silahları. Bu bölgeden şuradan başlayalım. 13 vuruş yapabilmişiz. Bu sefer 4'ü kafaya, 9'u vücuda gitmiş sprey yaptıktan sonra. 12 vuruş yapmışız bu sefer. Hiçbiri kafaya gitmemiş. 12'si vücuda gitmiş ama. Şimdi en uzak bölgeden yapalım spreyi. Bu sefer bakalım. 9 vuruşun biri kafaya gitmiş. 7'si vücuda gitmiş. Biri de ayağa gitmiş. Ya spreyi iyi yapan biri olsa daha güzel yapardı. Ben çok güzel yapamıyorum açıkçası spreyi. Şimdi AK-47 silahımızı inceleyelim karşılaştırma için. Evet, şimdi AK-47 silahımızı inceliyoruz. Güçlü ve güvenilir AK-47 dünyanın en popüler saldırı tüfeklerinden biridir. Kontrollü atış gücü ile yakın mesafede ölümcüldür. Gördüğünüz gibi silahımızın görünümü bu şekilde. Klasik AK-47 işte. Şimdi sprey haritamızda silahımızı bir test edelim. Karşılaştırmak. Evet, şimdi tekrar sprey haritamızdayız. Sprey yapmadan AK-47 silahının nasıl olduğunu göstereceğim M4A1S'e göre. İzleyelim şimdi. Gördüğünüz gibi mermiler hep yukarıya gitti. Yani çok saçma gitti. 4 vuruş yapabilmişiz sadece. Biri kafaya, 3'ü vücuda. Şimdi ikinci bölgeden deneyeceğiz vuruşu. Sprey yapmadan. Gördüğünüz gibi 30 merminin gene 3'ü rakibe gitmiş. Biri kafaya, ikisi vücuda. Ayağa hiç vuramamışız. Şimdi üçüncü bölgeden, buradan daha berbat olacak. Sprey yapmadan. Gördüğünüz gibi nerelere gitti mermi. İkisi tutmuş, ikisi de vücuda gitmiş zaten. Rakibimizin. Şimdi sprey yaparak deneyelim bir silahımızı. Sprey yaparak 21 vuruş yapmışız 30 mermiden rakibe. 5 kafaya, 16'sı vücuda gitmiş. Şimdi ikinci bölgeden deneyeceğiz. Gitmiş rakibi 30 mermiden. Biri kafaya, 10'u vücuda gitmiş. Şimdi en uzak bölgeden sprey deneyeceğiz. Gene yapamadım çok iyi ama. 7 vuruş yapmışız. 3'ü kafaya, 4'ü vücuda, ayağa gene vuramamışız. Şimdi silahların özelliklerinden bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi AK-47 silahımızdan bahsedeceğiz.
Silahımız AK-47. M4A1S'e göre kısa serilikte ve tek tip atışlar yapmayı seven kullanıcıların tercih edebileceği bir silahtır. Sprey yapması M4A1S'e göre zordur gerçekten. Sekme oranı da fazla silahımızın. Ama kullanımı zor bir silah. Hasarı fazla ama kullanımı zor gerçekten. Oyuna yeni başlayan kullanıcılarımız bu silahı kullanmakta tabii ki de zorlanacaktır. Evet, şimdi M4A1 silahımızı inceleyeceğiz. Silahımız AK-47'ye göre kullanışlı bir silah. Sprey daha rahat yapılabiliyor. Biraz mermisi AK-47'ye göre düşük. 20 mermisi var. Ama hasar oranı iyi. Tabii ki de AK-47'den kötü bir hasar oranı var silahımızın. Zırh delmesi de iyi bir silah. Oyuna yeni başlayan kullanıcılarımızın kullanması gereken, rahatlıkla kullanabileceği bir silah.